from the tribe of Judah, face the enemy. They were told by God not to be afraid. He will give them victory. He said, lift up a song and lay down that sword. For the battle is mine, says the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful song. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is yours. Atamai au fefese. Yo, yo. When the evil one comes against you to fill your heart with fear, you can trust in God. He will never leave you. He promised to be near. He said, lift up a song in the midst of the war. For the battle is mine, says the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is yours. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good, and His mercy endures forever, forever and ever. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, sing that battle is yours. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord. Hallelujah. Say with fear, ina pesei, amen. We'll sing with a voice of triumph. Sing with a voice of victory. Why? Ona wa manu malo Yesu mo itato. Hallelujah. There's a fear, now Fanoanoanga. Failunga tele uabaya. Ino ayu lata mai. Aulua kangapaia, olo fama lo simai. Alo eseia, oi maile ang sala. Lo fai a pelo lo to, lo fina ngano. Oh, ese panga, nene yo lang a fai na ta. Ese fia, na fano anoanga. Fai lo mai tele uabaya. Ay lata mai. Aloha nga bahia. Aloha nga bahia. Aloha faamalo si mai. Alo eseia o
Sing it one more time. Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yete fatele atu sau patil neita e au. Amen. Ole se fulul tatou lotu. Aleva ia tua pe ia to o tua itua a. Vi ia lava Yesu esel mana ia le pesele na usunei a. Hallelujah. Yesu o te ofo atu lo uanganga atoa mo oi. Ia le lafa atu ila le salamo lea. Esel taua ia tatou. Amen. E fai mai le salamo e fast fulu lua fai upu mua ma le lua. Le atu wai. E fa apei ona nau o le aila I vai tafe. O lo fa apea ona nau o lo uanganga ia te oi. Ua fia inu lo uanganga I le atua. O le atua soifua. O afea ea o te alu atuai. Ia iloha ia o iluma o le atua. Mana ia langona. Mamana onga le fai salamo. Fai mai. Lona winga le fai salamo e maasani na tilo yanga le mele o le aila. Ia mio o le aila. Fai mai o le aila. A lata atulo na fili pe su elo na fili. Pau ale me mana o le aila. Ia maua le vai tafe. Ia oso ia itutonu. E faasusulo na tino a wafo ila. E fai ngofia na maua le aila elo na fili. O le manongi. Le manongi o le aila. Ai a tofu lo le aila I tono le vai. Bo le aiso na manongi. Ona le toe maua loa le fili. O le aila. Aila le fai salamo e tilo le taimi le e sulu atua I le aila. Manau ai le aila I le vai tafe. Fai mai le fai salamo. E whape nao na nau lo uanganga I a te oe. E fia inu lo uanganga I a te oe. Le ainga o le atua. E mo o mia se loto whaapea mo I a tātou, loto nau. Awa tate nau I le atua se ilonga wa mūlo talima, pe tate mana o mia se soani. Wa le tele o kerisiano, se ilonga lava e utia, ia on halu a fatu a tamo e lea I le vai. Fatu a ona mana o mia lea o Yesu. A o lea nganga le fai salamo, Tailo tatou te mana o mia le atua. We can't live without Jesus. Tatou te mana o mia le atua I se kone uma. Fai mai le fionga le atua I le e peru.
Ia o tau whaalata lata atu. Ile no foa o le alofa tu noa. Ina ia alofa ina i tā ua. I ona po e te tau wai. O lona winga, e mo o mia e o tā nganga le nau i le atua i taimi uma. Taimi uma le o langa, ia nau ia fia inu. Ona ua e whai mai, o te le mawhai ona o wola e au noa ma le atua. Ai la se loto nau ia tā ua telu. So se taimi e tuli mai le taimi. E te nofo mai e iloa mai e le nganga o le atua lo nau. So se mea fo i tātou te whaia, e le taua na wina oe e te whaia se mea i le atua, langa laua umana i lo loto le mea le tau o le nau. E te nau e te fia inu i le atua, i taimi uma o lo o langa na o Yesu lava o le malu. Tātou te malu i a te ia, e le e fili e su e tāua. La wa tā malu i lalo lo na nganga pa ia, wa tā malu i lalo la na upu, a o lai teimi aso vale. O ka e te iloa lo atua, fai mai lo fisili al fai salamo. O a fea ea o te alu atua i o luma. Tātou le a inga o le atua, nei. Lea wa ia tātou, le mamalu, le nganga o le atua. You are free to stand before His presence every time you need. Amen. Ele o mamao le atua, lei i. Hallelujah, Jesus. E sauni atua ilo loto. Whaafitai le atua. Whaafitai lo mātou atua. Wo mai o tangata i o luma nei tae au. Whaapei o na nau le aila i le vaitafe. Whaapea o na nau lau whanau i a te oe. O mātou o aila. O mātou o auna. O mea whainga luenga wa mātou loa. O oe o lo mātou malu. O oe o lo mātou papa. Ele mawhai o na mātou wola e au noa ma oe. Ia nau o mātou loto i a te oe. Ina ia mawhai o na mātou tutu i o luma nei tae au. Se i o mātou vivi i mawhaane e ne e a te oe. Anganga pa ia. Hallelujah, hallelujah. Feel this place. Hallelujah. Feel our heart. Hallelujah, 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 Jesus. With joy, hallelujah, to stand before you, Jesus. To bow down. Hallelujah, to worship you, Lord, from our hearts. Thank you, Jesus, because you are holy. You are holy. You are holy, Jesus. Fia inu o mātua nganga ia te oe. Nau o mātua nganga ia te oe. Wa mātou iloa o oe o le tali. Wa mātou iai le lalolangi o pua ngā. Ai whaafetai o i mātou o lau whanau e oli ia te oe. Mātou te malu ia te oe. Mātou te ulu atu ia te oe. Hallelujah, ma o mātou loto whanau. Hallelujah, yo mātou langona o nei tae au. Yo mātou tutu yo luma nei tae au. Hallelujah, si o mātou I loa lo pa ia ma lo mātang o fie. Hallelujah, lea li ie, lea tuai. Whaafetai Yesu. Ia vi ia oe whaavavau. Whaafetai tātou tū lai mai. Tu atu I luma o lo atua. Hallelujah. So
Asunu,
forward to. Ia Peseta. Hallelujah. Amen. Esoto itapatafa wailemu Epele aila uanaunau Lotama faatumu ina lo ufia inu Ia Peseta Esoto itapatafa wailemu Epele aila uanaunau Lotama faatumu ina lo ufia inu Ia pupuna pea. Ia pupuna pelena Ilo anana faatumu Ilo mamalu Lo utamai Wana oyote malia Oh, ia pupuna pea. Ia pupuna pelena Ilo anana faatumu Ilo mamalu Lo utamai Wana oyote malia Ia Peseta. Esoto itapatafa wailemu Epele aila uanaunau Lotama faatumu ina lo ufia inu Ia Peseta. Esoto itapatafa wailemu Epele aila uanaunau Lotama faatumu ina lo ufia inu Ia pupuna pea. Ia pupuna pelena Ilo anana Faatumu Ilo mamalu Lo utamai Wana oyote malia Ia pupuna pea. Ia pupuna pelena Ilo anana Ilo mamalu Lo utamai Wana oyote malia Lo utamai Wana oyote malia Lo utamai Wana oyote malia Tautalatala ngana SS. Hallelujah. Vatuleva no na speak in tongue. Tautala atu ile atua. Hallelujah. Vivi atu ile atua. Ala tautala ngana SS. Hallelujah.
Speak in tongue, haramana kototoro mamai. Ayati oil me alofal tautanga nanga SS. Hallelujah. Speak in tongue right now. Haramana kototoro mamai. Yetele kototoro mama sikatatala. Kotoro mama sikatatala mamana. Yetele papana mana kotoro mama sikata. Iramana kotoro mama sikata mamana. Yes, sikata kotoro mamana. Iramana kotoro mama sikata mamana. Kotoro mama sikatatai. Ina mana kotoro mana kitete. Only you, Jesus. Only you, Jesus. Only you, Jesus, deserve our praise. Kotoro mana kitete mana. Hallelujah. Mamalu. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Fafita ile atua. Ile me alofa le tautala ngangana SS. And I encourage you, hallelujah, that is helpful. Hallelujah. Tautala ngangana SS. Hallelujah. Famalo sia ye oe. Olo etala noa ile atua. Olo etaloina me alilo. Hallelujah.
Hallelujah. The more you speak in tongue. Hallelujah. Tatalo ileanganga. Hallelujah. Famalosia ilava oe. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Halamana kotoro mama sika tatara mama. Kono masika tatara mama kotono mama. Hallelujah. Afayetema sani ai. Afayetema na malama ai. Tautala ai now. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you deserve my praise. Only you, Jesus, only you. Only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you deserve my praise. Only you, Jesus, only you. Uana oe, e ole vinga. Uana oe, uana oe, uana oe, e ole vinga. Uana oe, sing it again. yes, uana oe, uana oe, e ole vinga. Uana oe, uana oe, uana oe, e ole vinga. Sing it one more time. Uana oe, yes, uana oe, uana oe, e ole vinga. Uana oe,
tua I lau vi inga I le tua. Hallelujah, Jesus. Whaafo'i atu lau vi inga I le tua. E tusa balana upu. Hallelujah. Yes. The spirit of joy. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glory, Jesus. Tato tu la imai. Hallelujah, my best to I. Only you, Jesus. Only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you deserve my From your heart, your money, my Lord. Na oia lava. Hallelujah, Jesus. Jesus. Only you, Jesus. Only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you, Jesus. Only you deserve my worship. Deserve my praise. Only Hallelujah. Tua iluma lo watu. Give him a smile. Hallelujah. Na oe. Your prayer, hallelujah. Maoni ya ilo hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sing it one more time. Clap offering. Yes, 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 yes.
Vatsau patile tua nei taiao. Vatsau patile tua nei taiao. Fatele patile tua. Hallelujah, la vi inga ile tua. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Vi ia o e whawawau. Whawhetai Yesu e te letu ua I mātou e moni au wholofolanga. E te iaia te I mātou I teimi umalo mātou atua. Whawhetai lo mātou atua. Whawhetai lo mātou atua. I upola vi inga na e tu uina yo mātou ngutu mātou te vivi ia te oe. Whawhetai na ua whaatanga ina I mātou te ulu I lau malu malu. Mātou te langona lau mamalu malau paia malau matautia. Hallelujah, hallelujah. Lau matango fia le tua. Whawhetai Yesu, whawhetai ua na o oe. Ua na o oe malia yo mātou mana o le tua. Whamanuia lau e kālesia ua fia nei tai au. Whamanuia o tangata le ali ia I lau upulo mātou atua. Whamanuia lau au nei ala mai ai lau upulo mātou atua. Ia tuina yo mātou loto le ngā lala I lau upulo nau I lau upulo mātou atua. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Ina ia mātou langona pea oe aso umalo mātou wola. Hallelujah, wa oe lo mātou papa malo mātou malo. Whawhetai lava Yesu, tātou alalanga mai, amen. Toi alanga mai vi ia le ali. Alanga mai o te alofa ia te oe Yesu. Toi whai atu o te alofa. Ia te oe Yesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen, amen. Ia ave se ata mo Yesu. Ava se ata mo lo uso na yo talane. Ia li liwi fo iai. Fata alofa tu iai a. Ia se ta mai stato pese fo ilele. E fato ulu ai le maalili marpaye a. Te iloa mo tangata o le atua a. Po le a lava le tu ainga. Vi inga e amaya Yesu. Po le slow, po le medium, po le high. Le oli e te langona lava I lau oli I lau loto. Le oli. O le nganga pa ia la e controllinga oi. Amen. So se tu ai ngā tau. Amen. O le taimi e slow ai a o le moe. Amen. O fo le taimi. O le atu e whapena. Mea le atu e lofa tufa mai. Ia la pese le la au se tatu au fai pese. Se isi va tu ai ia whānau a Yesu. Siva mai peka. Sulai mai a se tavia, rota tua e a viole pa. Sauni mai lo pati male po. Pense mai e siva. Lo fazali le suo amore e se vai via io sotto si va mai la ia matavi le sua e balia Si va mai. sulla mai e sei savi lo tanto e a viole sauni mai la pazzi vale poi se pese mai si va lo fazabile tuo amore e se vai via io sotto si va mai la io mazzavi via le tue Maria ma da tua ieri come vai via fazzami lo so ana e vidi e vabbè una sola sera io le figli e sangue le nave fai via e agaga ma le fama ogni la ubica le sue le zamane
toa malebi sisi atuoli mai mai alanga e paia. Oh yes, tu le fai se toa e ulu fale atua i le sama pana wale atua pati pati oli mai le atua pane tua yeri kona vai miga pata milo toa na e vivi e vaveo no sola e se ai ole fili pensavo alle na ole vai mi le amata ma le fama oni ola ulina le atua le tama ma le fama oni ola ulina le atua le tama ma le fama oni ola ulina le atua le tama. Hey, hey, ho. Ya tatu walala mai lalo, latu inatu le sunga ya Tiatia mo le upu le tua. Amen. Tiatia lala mai lava ina e mapopo mai ma pati mai e matu atu lo nganga ile atua nei tae au matango fie sa unia ile atua mo e mau tato te tapua ia ile atua. Amen. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. Moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. You are here, working in this place. Working in this place. I worship you. I worship you. You are a waymaker, miracle worker, promise keeper, light of the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You. Working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper.
Jesus, Jesus, oh Jesus, There's power in the name of Jesus, Jesus. Jesus, Oh, every knee shall bow. Jesus, oh Jesus, Tayala, Faiva, Bengale, Mala, Malam, it's all who I'll fall, Maloa, Tua, I said to Samaoe. Tayala, Faiva, Bengale, Mala, Malam, it's all who I'll fall, Maloa, Tua, I said to Samaoe. Tahirala, Faiva, Bengale, Mala, Malam, it's on who I'll fall, Ngaloa, Tua, oh, I said to Samaoe. Tahirala, Faiva, Bengale, Mala, Malam, it's on who I'll fall, Ngaloa, Tua, oh, I said to Samaoe. There is none like you, Lord. There is none like you. Eliasa tasi tu sama oe. Eliasa rofa tu sama lo rofa. Eliasa famaoni tu sama lo famaoni. Thank you, Lord, that you are here with us. O lau fulanga le meyere to lua pe to tolu e yai fo oilo mate watua. We welcome your presence, Lord. Holy Spirit, thank you for bringing us together as a family, as your people today. Because this is your will for us believers, your children, your church to come together and worship you and listen to your word. Encourage one another, because there will be a day you probably say will come, but we never know. But you send the Holy Spirit to live in us, dwell in us, that will encourage, teach us, and lead us, and show us your way, Lord. Because we are living in this world, but we don't belong in this world, Lord. Te mai le ni mato koe whamatalai, oe lo mato watua. A me te ele o mato loto, te ele o mato nganga mato te whawhitai atu ia te oe. O il te ngata we manatu mai ei. Mato e ise savalinga ele me whailo mato malosi. Mato e ise savalinga ele me whailo mato poto. Po se isi lavo le mea nei laulangi. Ao ina lockdown pe loka mea uma pe tau fia mea uma lava. O fea mato te o iei. But you, O God, the mighty God, the creator of heaven and earth, who created us, you prepare a place for us. Those who believe and trust and have faith in you, Lord. Te mawhawhitai le tai au. Tai mola upu mo mātou. Tai lau whamalo longa. Tai lau whamanianga ia te mātou lo mātou atu. Mātou mātou whanau le kalesia. Le ngata I lea lato umalawa whapena o na mai moa. Tonu e kalesia te tasi lo mātou atua. I whaasanga e mata o mātou anganga ia te oe. A wae mai a te oe le whansoani sili lava lo mātou atua. Te mali nei tai au. Te tala lo mātou whalongo. Te tala lo mātou wa ai whalea nganga lo mātou atua. I o mātou ta ofi mau.
a o ngā lua mai oia ngā pa ia le tā au whamanuia mai mawhitia i mātou lo toto Iesu. Na lo suafa Iesu ala le mātou talo. Tātou alanga whatasi, amen. Mai se pati mo la whai pese. Kai au pese. Ia whalapo atu sau pati mo Iesu nei tā au. Ia le li nei tai au, pa talo whātu le tātou ainga, ka le sia le atua, fo le tamama tina o le whale le maola, tunga le apostolo ia kuki aro li ima, atua ia lupe mese o le usa whawhengainga, sengo te itai to ina mati a kono, e mese fo ia au sina sino le ka le sia, ia ainga te itasi tupulanga talavosi o lava I alo matatu whanau, ia whaatalo whaapitofo stasi umwhai un tātou mafuta whaatasi nei tai au. Amen. O loo tātou iai ni taimi e leo ni taimi whaingofie. E leo stala la stangata au le tala tuspa ia po le tala Iesu lo tātou ia yaso e ngatai. O aso e tā pena hai tātou. E le tā penala I tātou se tūlau stangata po se silawa mea nei lalulangi. A o le anganga pa ia o le atua, wa fio mai le atua le anganga pa ia. O ia lava na te tā penama saunia oe mai tātou. O le ka le sia, le se ila, le se pona, le se mani minumi. Ia le atua. Praise the Lord. Ia su e lau tusi le nofo inga tupu, luon nofo inga tupu, alona mata upo e fitu ya e tele na tusi e alewa la tau oto atule. Second Chronicle chapter 7. Faitau mai suma le lua nga isfulu ma le lima. O isfulu ma le ono, isfulu ono. Lua no foi ngā tupu, le fai mtau po e fitu, le suma le lua ngā isfulu ma le ono. Second Chronicle, chapter 7, 12 to 16. Ia la tātou faitau whaatasi e wae, lai titi nei whai upuna iai. Ia whaafonga mai faitau ina le whiong pa ia, tātou faitau whaatasi ia. Ona whaali mai lea o Iova ia Solomona I le pō, o whapea mai ia te ia. Wa o whaalongo I lau te talo, ma wa o filifilia le nei mea mo au e whai ma whale e whai ai taulanga. A whai o te pupuni le langi ma ua le ua mai. A whai foi o te whai atu I se a kawa e whau matia le whanua. A whai foi o te tunatu le whaamai I lo nuu. A whai e whaamawalalo lo nuu e tā ua I lo ingoa. Ma lātou te talo, ma sa ili ia te au. Ma li liu ese I o lātou wala leanga, o na au whaalongo ai lea mai le langi, ma whaamangalo I a lātou wangasala, ma whaola ina I la tonu. O le nei, e vāva ai o mata, ma o li liu talinga I le tatalo e whaile nei whale. Ina ia iai lo ingoa e whaavau, ia whangata mai nā, tai le luka lon tau pelos mo le wha, Luke chapter 24, 44 to 33. Luka lon tau pe lua sumo le wha, le whai upu e wha sumo le wha, I le lima se fulu mo le tolu. Ia, maola utusi, ona e sila le la u faitaua Luka lom ta pe lo sumo fa fai upu fa sumo fa I le lima sumo le tolu. Wa fetala ia tuia ia te la tau anga la so. Upu ia na o fai atua ia te o tau. Ina o ia te o tau. E te tau ona tau nu o mea uma ua tusia ia te au tu la fono mose.
ma le au perfeta, ma salamo. Ona te talaina lea e ia o lātou loto. Ne ia lātou la ngona ai tusi. O fetela ia tu foi o ia te lātou. Wa whaapea ona tusia e whaapea foi ona te tau ina te ngāore ke riso ma toi tu na ie uoti i le asotolu. Ina ia tala ina foi le salamo ma le whaamangalo ino anga sala inu uma ilona ingoa e a mata mai Yerusalema. O mori mau foi o tau nei mea. Whaauta foi o te awina mai ia te o tau le na wholaina e lauta maa. A ia o tau no nofo i le ai o Yerusalema se ia maua e o tau le mana mai lunga. Le masfulu o ave ia te la tau wa o lava i petania o na sisi ia i le on ao ma whaamanuia ia te la tau wa o ina whaamanuia e ia te la tau o na tea ese lea o ia te la tau wa si tia i le langi wa la tau ifo ia te ia o na toe fo i lea i Yerusalema ma le oli. Sai le malu i la tau e lea unoa o la tau i vii ma whaafita iatu i le atua. Amen. Whaamanuia mai le atua i le whaita wina lana a fionga pa ia i le nei tae hao. A iai na istu sinau te lola a whaita o te staimi. Ai o te loa wa leva ona e whaafonga i le upule o le lockdown. Amen. No, for yatu la ufana, what is the meaning of this word lockdown? There are two words, lock down. Ya ona whaamatala mailia. Baba ya so wala watu lo watali ile ngofa i sau fa mo se falma kama item le. Ole te fita nola le me ole lockdown po ole be fo le tapunia ma le tatala ina. Amen. O lea o lo tato ia ile e pe amata fa ingofie la o le lockdown le ia e fai le tangata. E fai ala le tangata e fai fo le tino e ngata le tino. A uma fo ila o nga lockdown lo le aso luas fumo le ono le sa o mati. Ni ole aso lufu mo le ono luas fumo le ono mati le a matai le lockdown. La le level le ama kai jatu level 4 o level 5. Level 4 lockdown level 4. Fa fo se ia onga ai le mal mai jatu. Ya wa fa sa onga feleleia wo lesi atunu ma wai o ya ele menga ta o quarantine po la e lo vanga la iti avele o tu le me fa su fa so te no foi e pete la foi lo fale le la o tatu o my level 1 4 3 2 1 ala la va lockdown istangata Amen. O le mafau tangata la walu al mele o le level 4, level 3, level 2, level 1. Amen. E ngata la le mele le wateri le oi sa te. Al kamale o le kamangaru o le Israelu. Ola le mele tamaki lockdown. Ya, okay, al me fo lele ya ke lo wa mala mai si me uli fo lele ai le me uli nga ka kama stamana o kama le ka ko lele ele le fo nga fa la me le va nga le ngaloka. Okay. O le tau fa matala tu le me le lockdown se fa sang fa. Ya liu Wai vai mai la, le mawhaia nga mingoi e le mawhainga nga ai. A le kau ke ai i lockdown. A le ngal kala, e whapea lo oe, o inga ua le mawhainga e alu le beach fo le ke,
Wa e le fia fo e ke alu ke ka ele le swimming pool wa e fa le kongulo ia pa ole me ngale se mai o no se tulo po le me fai nga e au o le se me fai ona toe wa nga fa feluli wa ia se feluli wa inga wa loka le ai me se me o le me la le mo le level 4 nga ia me sa fa sai o ma ia te rofa ma ngalo e wanga fa sa e fa ia level 3 nga i fo i me nga fa sa po fa tanga mai la loka ka to level 2 fa tanga mai fo i si mea ia la va ye me o lai level 1 o lai fa tanga mai le o ke fesilia o la fo i fesilis tangata o hala i si me fa level 1 amen peva o la le level 1 o la wo lockdown tangata el termine ele o si le loft amen le ngata lai na locally ma se tulo o le mafo o tatou mafo fau se tulo la walua lock 4 level 4 3 2 1 la le si mele songi ya le wa ku le ko yoso mai fo mele amen ele se me katou te faia fai fo ele ato toa ai sia langa le po ta fia wa loka wa fa sa ina i tatou wa ia le pule la wa fa sa ina i tatou amen ma se pati mo lo atali le ke wa ya la kuina hallelujah ile taimile sa tatou ia ile mai le luasmolo no mati o sa o no fo mo ma fo lava iai te lo tatou umo lava wa falfainga luenga wa tapungia falfainga luenga o tatu falsa fo o tapungia o tele usi fal o lo wa tapunia ai fatanga nga pe ken sei e mai si fale mfaina faile fatau o nga luenga i o tapunia me umo lava hallelujah mela e tafia la falsa ele tafia o le tangata o le atua te tapua i le atua e te tatalo i le atua wa e vava ai mai il falsale il falsala nga ye le tala fine le nga fai mai finga Yesu fai mai o tou o le malu e tapua ye a o matou e tapua i ngele maunga a fai mai Yesu ele o le malu ele o le maunga ai o le taimi nei po laso lei mai o e tapua lo sai mai le tua e tapua ia te ye le nganga a to mo le fa maoni local falsa loka umolava me e me o fellowship o so alai ava noa lava ia oe mau tatu tapua i le atua hallelujah praise the Lord tu silenka ku vai ia Solomona wa tanga me o fa manuia le atu ia Solomona langa talo o nga fa manuia le atu ia i le ole mai isi lava me a ole mai i le poto ina ia vatu ina e fa masino i lo nu fa fia le atu talo le o fa manuia le le ngata le poto mo le mafofo tonu al tama ainga o le talo le tatu fa longo talo fo Solomona i mea la ia i le atua ina te wo ia le nu o le atua po Israel a fasanga tu le atua o lan taro le atua ia e alofa pe talia maile o le lan tatu fai tau i le tali mai pe e folinga mai ua o le mele ua loka mea umalava wa tapunia wa taofi le atua mea umalava amene o le fua mai fatoanga le ini vai mea umalava pe ua mai wa taofi ai o le tani le famei le tu ya Solomona ua manela talo ua otalia o le malu le na ia o le o fasanga ia o mata se tulo i le taimi e tapua i mai o tangata o le malu e tu wai lo mamalu
Amen. Ai a fai. Ele faia pe o ese lo nu. Ia longa wingo le a fai pe la o. O fa sanga tanga te i le mea ri ai. A o le fa sanga i le atua. Fai mai leo le atua. A fai e li liu mai o tangata. Masala mo o tangata e la tua ngasala. Ma foi mai masa ili mai a tia. Mai ona fa sanga atu leo o mata. O le tali lea, o le lockdown. O le tali lea, o le poloka o mea umalava. Mai ai a fai e li liu mai pe foi mai o tangata mfa sanga mai a tia. Ma li liu ese ya la tua ngasala. Masa ili mai a tia. Mai e foi atu. Amen. Le ai, le mawhai Solomona o na toi wha manuia le nu. Nanga le manuia mai le atua. Mai le atua ako o ese. E le sauska me le sau se. E le sau se me matau tia sau lama se. A au tau toi salamo ma foi mai. Mai ona ufasanga tule ye. Telo ese le ta ua ya cha ulanga al kamila le al kamio Solomona malona tali ona fata fea ile ole ole nu papelonia. Ole mele na ilo e Sera. Ole mele na ilo e Nehemia. Ole mele na ilo e Tanielu. Ole mele na ilo e Mesako Abednego ya Sakalak. Ole mele na ilo e Seta. Moreketai. O le mea na lato iloa. Ai sea, na oina, na lato whaalongo ai. I o lato tua a. I e matutua. O talatala noa ai. O whaasoa ai. Ba ai o kou ke wangalo le atua. Aleluia. Yang ole kaku o mai le kaku ke o mai. Fits futau sanga. Ai, kato toi fo. O isi ua whaatari fitu futau sanga, ua lewa. Ia o ngā oso kua ile I, oso ane I. E o le taimi toi whaafo ia, ua tau sue nisi. A vea mea le atua. Eisa ua lato le ta ofi mau. Le upu na tau longo atu, ne ingalo le atua ia te oto. Hallelujah. Fai mai a fai ala tau talo, fai mai Yesu ele wha malama. Ai wha sanga I Jerusalem, ai sa me wha sanga I Jerusalem. Langa o le tala le atua, a fai tau te toi foi mai. Tau te sa ili mai ia te. E wha sanga atu o mata. Whaalongo atu o talinga se tulo. I le tatalo. Au tangata e whai mai ma wala au mai e tau. Amen. Praise the Lord. Ka le sia. Lea ua tato iai waloka. Waloka. La oka a. Hallelujah. And I wish believers and unbelievers learn something from the lockdown. Langa ele na se atunu etas is the whole world. Na alfa maya le ole COVID-19 e po le ale ngol me ole ale i leng fa le o e matou ia matua le mele nga paul mele pi ka masani o fa mai oti le ka mai ka ku sa mo fa mai oti ia wa tili o nga va fio ke mai stangata fa mai oti tele mele no I tangata wa mali diu lo la to sifua. Hallelujah. O le se senga la le lockdown wa Yesu o le atua ma le
me whai el tangata. O le tangata pe se ina o me o le tino. A uma le tino ia o uma foi. A o le atua. Tino a toa ma le anganga. Praise the Lord. Tilo le taimina na tamo fai ile fia ma Yesu na tau fai for sei ma ila tau e na te ma le fia ia Yesu sa la tau le ne wata mai o ia o le Mesia po o ia o le alo o le atua. Tinga o la tu va ai fa ilonga fa tu pili fa pula ta waso ma me umala fa pena. Ana la tu te ena la ai o le mena o la fai ma ia la perfecta. Ona lato fa sa taulo le ia tia lato manatu fa pea ole e umai nga luenga le tia polo sa tam foi fa umai ona umalo le nga ngata nga lato baba ya Yesu o matua fa ina la le there's no reason ne fa ko e ale se ma fu nga tanto tu ma Yesu. Amen. Ona latu avele tunga mau. Le ngata ina tu ole maa. A wofo le vaenga le fea pilato. Nga mea kufa alongo ele lile umaliu. He mai to e tu mai la storo. Pilato o ma tute maa nao ima kua faa mau. Ave ngisi kanga si maa ima kua faa mau ai. Ya awang e se ava noe sawa i fafu. Me fail tangata e tamu fai ta ofi ele. Le atua. Ia o le tala umasang sa wala angedu. Lulu le mafu ia lulu mea uma ia. Pa uwe ma leo ia sa tuwai. Amen. A wal ele fa pela walu esele se isau Yesu wal levanga le Yesu. Awa fo longa winga ya lua le e o mai keminge lo pole tu la awa ifte fite e awang isau fa a o levang le se Yesu ai pe o le ta o la o va yanga ye o le ta mo na ifa fine ye no le ta ya e o va ai ta pule po ai la fu le ma ai ku ye o le se ma o le se Yesu o I tatu te lo ai e fa sanga e tatu mata ile tu se chulo Tatou fa sanga ile atua. Aua le I ngalo ya I tatou. O le matafa yoila le li o laulangi tamu fai poloka. Tamu fai lockdown kako. Na tamu fai fa pongi saina o tatou manatu mo tatou langona. I mea tatou te va ai iai, I mea tatou te fa longo iai, I mea tatou te o iai. O lana matafa yoila. Amen. Le level 4, level 3, level 2, level 1 le tatu te iai. Ai o te iloa na e sila fiama e iloa se mea ma naia ma tango fie. Ai le ngata foi le o mea fa e lockdown e laulangi. Ai adiali mai foi ma mea laulangi ia. Watua I lesi tai o lesi malo, lesi tai o lesi malo o fita wai. Pe ua papa mai lunga pe uma fiti mai lei mea sa pe sa ni mai lei sa tu e te le sila fia ma o loa le o tatu loa e o ia mea umala po mai lei a tatu wa ai le fionga pa ia le atua it's already there o lai ia I tonu mo o e mao nia ia ai sea wala wa mea laulangi pe ia tau fai mai ia te o ia tia o lai soifua le atua Hallelujah. Le atua wa fola mai na te le tu ua, na te le tu la foi. Ia te oe, ia te au. Amen. Ai ala tangata la fa solo ai le feoti tangata wa mata ona le tu ua le tunga mawetasi tangata wa tasi ale e linga le mea wa tu uma ia I tangata feoti I fai ngale fa mai. Amen. Ai o le tāua pe na tawava ai taita I le tu la fo ina le atua ona tangata. Baba ai atu tangata o tūlunga fale ma launga mai, launga le upo le atua.
Wa tutu tangata I taavale ma launga le upo le atua. Wa tutu tangata I kapaka o tulioso I la taavale e whaalongolongo le upo le atua. Wa to tutuli tangata I lunga o le awala. Wa to tutuli tangata I lunga so se mea lava aisa. Na lato fo yele ai. It was the Spirit of God. E oi fo mai ma leo sale masani o tatalo wa ulima. Ma lato tala I le suafa o Yesu. E o I leo. Walato vivi I le atua. E o le telo tangata walato sa ili le atua. Tangata sa le lolotu. Tangata sa te le fia whaalongo yai. Walato fia whaalongo longo. Ai whaatai le atua le alu o le upo le atua lungo le tio, TV. Sa uninga lotu. Ia, au le mea tāua le alu le upo le atua a to ai fo ia isi me fo I pe whaale ai o le tāua le tele le upo le atua na whawhanga I se tulou ia le ekalesia po tangata o le atua le ngata le o I lātou o fia mana nao e whaalongo longo I le suafa leo Yesu Kiriso. Amen. Maisa pati mo Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ole ngā ruenga nam tau pue. Ngā ruenga mua. Ngā whai pue ono mo le anga sumalua. Ngā ruenga mua. O le ono sumalua le la whai taua. Acts 1, 6-12. Ua poto I lātou o na lātou fisilia I le ia Yesu le au so leu poto. O whape maileli I o na pōne I ea e te toe fuatai wa iaile maa lo ia Israelu. Ua whetala iatu o ia te lātou e le tusa o na o tau iloa o na pō maona tausanga e tu e tamā I lana lava pule. Ai maua o tau le mana pe a fio I fo le anganga pa ia I lunga ia te o tau e whaifoi o tau mamori mau ia te au Yerusalema me Utaia o Malava ma Samaria e o lava I tulu ingo laulangi. Whetala iatu ia mea ona si itia lea o ia o lato o vava ai atu. Wa vae foi o ia I le ao nei lato uma o lato tuli mata ia I le langi a o fio ae o ia whauta foi o tangata e to o lua wa tutu mai a te lato ofisina o la fai mai o tau tangata ka leia e se a le mea tau te tuai o vava ai I le langi. O Yesu le na o ave nae na ia te o tau I le langi e whaapea o na toia fio mai o ia pei o lona a fio atu I le langi o tau vava ai iai. Ona la tu te foi atu lea I Yerusalema na I le maunga e ngoia olive e lata lea I Yerusalema. O le savalinga o le sapati lo la va. O mai le fai upuna e sifun malfa. Ua fina upea I la tau nei umalava ma le loto ngā tasi I le tatalo ma le ai oi a tau mawhine Maria le tinau Yesu a toa foi ma ona so. O le anga I le taimi leo o le lockdown. Taimi tonu ale sa mai le maliu o Yesu le asfalaile le maliu ai Yesu ma launa toi tu ma launa fio ae ma le aso Pentekoso le sai te tonu o le lockdown lea. Amen. Sa whamania la lo loto fo le inga ua I le taimi lea po o mo le taimi te nofo I lalo ma ai le mea le tupu le lalulangi. Ia ma ka bava ai le fionga pa ia le mele tupu le tamu fai le fionga pa ia le atua tau mai. Amen. O ta bava ai fo le ia le mole. Ile au so. O le au so na muri a Yesu. Inga wa maliu Yesu. Ona tu leo Yesu tunga mau. Ai mai lau so wo foi lako le me lako foi lockdown. E tolu waso na ye lau so nga makwa loka mo le fale loka fai ko loka fa malama.
Loka mea uma aisa wa lātou whiwhewhe. Langa lai e le pule. Lai e le ita mai. O lai e le whaasawa mai. Pe iai le o lo sa ili mai a te lātou. E tolu aso. Ai toi tū mai Yesu. Le level 4 ngala uso. Tua loka mea uma. Kei loele ioi whakaungia la ko mea i se tulo. Then 3 days later, wasau Yesu i te tonu le mele no fuai, ni te loela whapupu atu. O le toi tū mai Yesu toi whamalo sia la tau i le wha se furu aso. Awa umana o ine la tau e oe whai no umara maso. Wha se furu aso o iai Yesu whaatasi mai la tau. It's level 3. Hallelujah. Tamu whai Yesu e wha losi iai o aku lea ia sa fo i toma ia, whai mai toma ia, whai atu ila uso o ia, seo Yesu leanga, ia menga langa ilo tu wha vale, e wa sau lau alu Yesu whai mai, leanga, toi tū mai Yesu, mai toma, se ilonga o te waa iai, mea ianga manua. Na o le lesi aso, po lesi aso wa iai Yesu, ia mawhai a toma, mai o lima mele tu manua. Ia anto tuli ale o toma i lalo ma whai atu e Yesu, ia, ma Yesu, toma, lea wa e talitonu nei, ina wa e vaai mea i o lima, anga whai atu akta mai e pe telu mai ane ia o e wa uto e tu, ake le katkonga, ko mai la i o lo lima ili meda, mai le Yesu toma, lea wa e talitonu, ina wa e vaai mai i ai. Ai au te whai atu ia te oe, amu ia, le tangata e le vaai mai mea ia, ai whaalongo i tala. Matali tonu. That's faith. Hallelujah. Praise the Lord. O fo lisi vai ngai e mau, tala no ai, o whaatasi mai Yesu, toi fo i mai lea, tofi Yesu le a reto, o ngai loa i le la ua, mai ua pupula o la ua mata. Amen. Wa ia, taimi whapenga ia tātou uma, ne ais taimi fo le pio le pongi saa, se longa e te langona, wa le utatala Yesu ia tātou mata whaelenga se tātou malama le leia le iai. Amen. E whapenga le savalinga, ona ua matu ia me le log 3, log 2, level 3, sorry. O matu ia me ia ua, pe ua loka i le vahenga le level, ua mafu ai on tala no atu a Yesu. Ai pe ia le o lani ni va le u e sa nga la ko va ai matua fa ina la fo ringo Yesu lungo sa tau ai wo te ia le ai o sa Yesu fa ali mi ona limba ma me fa pena ai le tel tonu fa Yesu o ngasto me ai yo amai ta ma fo le Yesu le va va ko le amaka to kel kong mo le va nga le inga o ka ma fa Yesu le mene. Le tamu whaingo Yesu ina ia troa mai lato i le mea lea e kamu whai lea ngā tua Yesu lo na manu sau inga ia sa ili ia te oe ia te o lena le iloa. Hallelujah. Te lea i o le awala sa ilingo ta ua. Praise the Lord. Ya, hao mai le. Mai lenta tu whaitau iai. Fa mai wo ilungo le maunga nga fesili le ia fio Yesu langi fa o fesili le o so Yesu o hafe e po o le taimi nei e te toi fota i ele malo ia Israel o le mafau le o le so o le mafau e tu sala mafau se tu lo o le au farisaio ia ma tai o Israel o le mafau sa lato mafau o le mesia le e sau e tu lai mai o ia o se toa malosi. E tu lai mai o ia na te whaato i laloina ia Roma po malo ia la tu te o mai tonu Israel. La tu te fia mana o mea se tai whapena. Ai esea le malo le sa wa Yesu. O le malo le mawhai ona ma lua ina. Malo uma laulangi e lulua ma uma. A le malo le te fai malo e mo fai malo iai o le malo e tau mo fai tanga te lulu
ai le mawhai o na maluelueina. Amen. Mai sau pati mo Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ya. Le aso sfulanga a perila le aso na maliwa Yesu le whaaba moi lau. Le aso suma le lua a perila o le toe tu wa Yesu. Tolu na aso. O le aso lua suma tasi o me o le aso na atoa iai le fase fulu aso. Leanga alu e Yesu ma whamalosi lona na auso. Amen, mai la tau en te tonu iei. Ona, o le aso tolu sumaltasio o me le level 1 na le wo iei. O le aso Pentekosto. Amen. Le aso na e limas fulu iei i aso. Le aso Pentekosto, le aso le whailonga Israelu. E o mai e tangata mai lea tangata Israelu whanau isi mea pi tātou a whailonga le aso tutu taisio Samoa, tātou teo ma tātou whanau, tātou Samoa, whapena fula Israelu. O le aso Pentekosto, o le aso limas fulu iei aso, o le sele se lenga o fua o whatoanga. O le aso le tumu iei tangata. E se amea le atua le aso o le maliu Yesu o le paseka. Nga whai mai tala Ioane whai mai whauta i le tamai maa moe a le atua. Nate ave ese anga sala laulanga. Le aso na maliu wa Yesu. Taimi o le paseka. Taimi tumu fo ia. A le aso Pentekosto lea. O le aso matautia. Thank you, Jesus. Ngā ruenga nam tau pue lua le la whai tau atua a e tanga i fo iai, me la whai tau pe kau kope atu. Acts chapter 2. Mai wo at fo i le aso Pentekosto, sa iai i lato umalava i le mea tasi, ma le loto ngā tasi le loto. Mai ona whaafo sei mai lea o le taalili mai le langi pese i o le matangi wangi tele mai, wa tumu mai le fale sa lato nofo ai, wa iloa fo i lato la lo whaiwa pese i o le afi, wa vaevaina wa nofo i o lato lunga taito tasi, ua whaatu tumuina fo i lato uma i le anganga pa ia, wa afuai o na tautala i ngana ese pei o na fo ina mai i le anganga o le ngangana ia te i lātou, wana nofo i lātou, wana nofo Yerusalema tangata Iutaia e na mātatau i le atua, mai nu uma lava o le laulangi, wala ngona fo i le nei taalidi ma whaapoto mai, ia i lea le motu o tangata, ua whememeai na ua taitasi ma whaalongo atu ia i lātou, ua tautala mai i lana lava ngangana. Amen. Ngala yel fai punga e se fulu ma le wha. Ua tu lai leo pe telu a toa ma le toa telu nga fulu ma le toa tasi. O fai atu ma le leo tele. O fa pe atu ya te ila tau se mai o tau yuta iae. A toa foi mai o no nofo i Yerusalema uma. Ia i loa o tau le mea. Ma ia fa fonga mai ia upu. Ina wala tau foi mai le maunga. Fai mai Yesu o e whaatali, se ia maua o tau le mana, se ia fio mai le na fola mai e lauta maa, e sau ia te o tau, e fai ai o tau le ngā ruenga, i le poto ma le mana mai le atua. O na lato wolea, wa lato whaapoto i le awhiawhi au pito lunga, mai tasi le loto. Hallelujah. Fina finau le tatalo ma le ai oi. And then 10 days later, he mai ua whaalongoina e matau tia, mai ua latu whaalongoina wha mai pe o se matangi ma losi, mai ua langona le uu, pa pe o se matangi ma losi, le ngata e latu i tono le fale, au tangata umalawa inga wha poto mai le taimi o le celebration leo le aso,
le Pentekosto a le lua le atua, na lātou I loa mai. Na la e uina mamao na lātou I loa mai le mea le ua tupu. I lungo le mea o le iele kalesia po le apostolo. Fai mai ua tumu le fale. Mai ona whaatumuina fo I lea mai lātou. Tumu le fale. Le anganga pa ia, le atua le anganga pa ia ua afio mai. Lea ua li lingi mai le anganga pa ia o le atua. Ua le o toea ua wai mai le whenga inga tuai sa whapeise I na on tangata whapitoa na iai le anganga o le atua. Na o tupu mai lātou sa wapenana whao ngai le atua. Au le taimi leo le anganga pa ia po waso e ngatai 2020 years ago. The Holy Spirit is with us, our generation, the next generation, the next generation. Hallelujah. Ele o lesi generation. Pe au ina lese ka le sia Yesu. Le ka le sia Yesu fa sanga ile atua. Fina finau le talom le ai oi. Hallelujah. Praise God. Fa mai wa fa tu muina ona la tu tau tala le inga ngana eses. O le mea mtau tia fa mai o mai la le vaenga le sa fa naui isi o pono o maisi ke reta e se la tau ngana. Ai o mai makauria la ukari la ia uma ia vaenga le to se fuma lua manisi tangata sa iai. Ai fa mai o ngana la tau tala o tau tala inga ngana la to uma la vai e mata mai. Ai tau tala mai I va venga o le atua vai matau tia. E malama ai o la to ngana I tau tala tangata ele I masani ele ngana le. Ai fa mai tau tala mai I va venga o le atua. Fa mai au isi wala tu amu iai wala tu faitala iai al manga ia al fatu mungo al tatu tamo petelu sumal fa tu lo lunga petelu matawi ho petelu ia alu luma o soitua ia e loto tele al kanga fina finau ia al tanga aftai fo le tu tanga ta pese il tanga ta mana o mia ia le discipline e mana o mia ia le nofo ila lo ta inga Yesu Amen. Mai ona tu la I leo pe telu a toa ma le toa tenu ngafulu ma le toa lua ua whai atu ma le leo tele ua whape atu ia te la tau se mai o tau yuta iai a toa fōi mai o nofo Yerusalema umalava whai mai lea ia I loa e o tau le nei mea ma ia whaafafonga mai ia upu ele I songa ele I oke ngia fo ile le pe telu ngā lu petelu langa ke ele o malama tangata ia le mele o wai petelu. Wa ia petelu le lofa I tangata le malama. Wa ia petelu le lofa I tangata e manuia I le mele mana o le tua le wa ia petelu e manuia I le tangata. Langa le finangalo le tua e whanol tangata, finangalo le tua ina ia salamol tangata, ma wha maangalo ina nanga sala. Eisa, langa e iai le ungo mea, i e wha masinonga. Amen. Mai le tala fa matala le le pe telu mai le step ele I mai o Yesu ko ke lo o Yesu le sau mo o to le sa to mata I va venga nga fa Yesu o le menga la ka mai au perfect ai pe se I wo to le loa ona to te ele inko ole mai sanga te o mai ko ki tamo fai nga ave tangata na ma o to e fasioti tangata na Yesu anga sau Yesu fa pitoa mo o to you were the chosen one you were the chosen people isala edu sau Yesu mo o to hallelujah thank you Jesus fa me ko ke lo nga sau Yesu e maliu a ko fa sa tauno ia te a tangata o to masau ia te o to ai ona to te lei loa mai pe te ana to fa tu mai le tua tama o ma to la le o ha le pe te lu te la o ma to le o moli mau ia Yesu
Mātou mori mau le nganga pa ia lea wa awina mai. Hallelujah. Mai, mana ia le launga petelu. A e whaitaula i e whaiunga na se fasu maltasi sa umalole launga petelu ma launga petelu whai mai wa fia u fia manao i tangata mai petelu lal me mātou te whaia. Mai sala mō, ka mangarinanga sala. Whai mai leo le al fasu maltasi. Mai ona papa ti soina lea o ena talia la na upu ma le fia. O lea aso foi ua whaapopo ina ai pe tolu afe o tangata. Ma kua mi whaangai pe telu se Mike ngā kaimi pe au. Kei lo aiangi ngaingi Mike ai. Ai tolu afe tangata. Longa o le launga pe telu ngā mumori le ngā pa ia loto tangata. Tolu afe tangata na whao laina. O le mea fo le ka le sia. Wa awina mai, wa li lingi mai le ngā pa ia mo oe mau ina ia whai i tātou ma moli mau. I le maliu o Yesu Keriso, ma le toe tu mai o Yesu Keriso, moli mau i le malo le atua. Nanga o le ngā ruenga le ti Apollo, sa lātou tamu whai ina ia awangi karikongu, iai a toe whai taula tu sa ngā ruenga, na wa apostolo, ngā lako whaatutu, lunga pipili, whaapula tā waso, ave temi o sa wainga, ave loka, ave whapena o sa waina, ai le hai masesi, nei ua ina tu o lo lato wola iai, sa le manu lo lato wola, ai sa ono lo lato moli mau. Ua lato i loa ui, a oti i lalo nei, ia alai ele manuia ma le ola e whaavau, e loka mea uma i lalo ngei, ai le lokanga le manuia ma le ola e whaavau. Amen. Sa e moli mau il kemi le sa ia le lockdown. Pe sa e fie mafuta i le atua, pe sa e fie vo le se lotu. Sa e fie o le se fellowshipi. Ai o fa longo na istina na istama me sa na itina o la to fa na fa me o fie ia sia tamatene sia tamatama. Wa mawalona tamai le fale. He mailanga e malama i forta o le tama alunga luenga e o le temi e moia i le whanau ia e watu to ala tu tama le ngele va il tae le va il po le va 24 hours lockdown. Amen. Ai ele o se me leanga. Ele o se me leanga. Wa e o fe tai wo fo ya mu va vai fa le tele yo tai mi alu la nga luenga ya a pe fo i o ma senga alu le window shopping or something like that. Ya ma alu ki ta vale le si nga lokalo lava le mele fo ka ai loa tele yo tai mi fa palpala i lava le fa loa. Ya ma alway fo I ti atu le fa alway fo peng sing ya a le temi le wa loka fo mangai ta vale paula val me ya wa pepe ma o ta vale ai wa sefel peng sing a le ta u le temi le wa nga o le lava ma le atu te fa sanga I le atu. Amen. Praise the Lord. Ole temi la lockdown na u ila u ma futa le atu ma ya ke fainga luenga ka va like fo yo. Faitau tusi o ke ngofofo fau ke ma fau le taimi o le taimi le maliwa Yesu mo le malona toe soifua malonga maliaso pentekoso o wa le fainga luenga ke lo fa pe o ma fau se tupe a pe ua troa lo loko I tangata a mawala se tangata spase ya wale ke lo mai le mele pikia e o le mele la kala ngoa ya Yesu la ka ngo ye lockdown malam mele fio ki tangata we malam vai ke mi lenga mali wo Yesu to tu mai Yesu fio mai lenga pa ia tal no tu fe mai e o lo va pe e longa winga sa loku o le ko loku ale ta wo ye ta wi lo tala no ye pe tala no pe la nga pe che o ke o ke tangata tala noa I le tūlanga o lai e li tangata le situation lai ia ai whaatanga le anga pa ia ngalue mai. Ke ba ia e alua le mea ia e o le mea lai manga o ia le anga pa ia anga.
Ai la le tinano. Usau le si il vitamina lo ngatono lockdown. Usau le mai la sfudua I. Au la tule sil mai po tuna penga fa kulele ma okay ya me uma ola pa se mo bolea ola ko kula sfudua I ngai mako I ngai falsa la songo fu. Fa mai e ke mamona lok mamona. Ya au e tele la ata tonu e lo ata fafu. Ola wata tonu o ke mala malamba le mele o fatu ole le hai ole sfulu ai e le o se mea se lotu ole mea le tuspa ia po le mea la sfulu ai o mea le tonu pa fai tau ai le o se mea la se lotu mamona o tele lo ku mamona fo ia pe o te tala mai la le atua I le ava noa le mawhai no tala noa I se leo file mu ke leo whai aku iai a wako e whai meo ke loku mamunga tala noa iai at the end she was crying le tinalia nta lia le whaarotanga whai ma le talo ala ke follow up inga e text iai ave iele upo le atua tau ile lofo le atua taimi la pe e vola istemi al fale o ke mafa pe tele au taimi ele ono le tupe au te mafa fau le I loto ai sa le leia te lo istanga te fa yaku iai fa mai we need mai matu te fia la ngona ina mai matu te fia fa alongo le me sia ngala o loka le mea amen bo loka ke lo nga o Yesu ma le nganga pa ia te oe nga ke tala ina le mea fa ia tu le si nga sa fa mai le o fa ke lo e tu tusa le lofo le tu ia te oe ma le lofo le tu ia te oi lo o le era ke manga vainga le fo ke manga vainga a o ke siang a o le ke siang o vai le lofo le tu nga ma liu Yesu mo ma u fo ai manga o Yesu ia e loa o ia nga maliu mo oe ke loa ngofo ia o tele I ang ufa makala le fu ia mala langa le mala longa la lockdown le lockdown le se mengi nga le kwa ka ku wa ngi wo le mele lockdown ale mea mai ale amakanga fa le kong roa kama eva loka lo le mea e mai o nga sao nia le atua se awala o iana profeta se iau o inga a wina mailo na alo o Yesu Kiristo mi sau o maliu tu ulona soifua ne ia maua oe maua whaasa o loto oe whaasa o lotoa mai ngā sau e sa ili le ngā lei loa He came to unlock us came to set us free and we are free indeed why the Holy Spirit of God is in you tonu fo ia fai fo te o e ia te Italia Yesu ave mali faula onai you are in the lock situation lockdown si vanga na o Italia Yesu ke biso ave mali faula ona fa mau fa lo ina le oil le nganga pa ia oil le tali I ma le fa fine o le atua o le nganga pa ia le na te toi yaise amatanga fo ya te o ya cha ia ta pena lo soifua ma lo wola mo le manuia ma le ola e fa wa nei la lang ia o le oti atu wa la nei fa to la lo Yesu le oti tau fai le oti loka Yesu ia ele ai fa to la lo e Yesu le oti ia anga le mai le atu le Yesu fa mi le atu I o finangalo no swa fa Yesu fina ke
Moia le level 1. Au le lockdown. Ala me pe sa loko. Lock out. Mana yele upole atua mo tatou nei tae au. Because we need to be free from lockdown. Because not only we are free, but we need power. Ele ngata ia tatou sao loto. Sao Yesu e fa sao loto tatou. And we are free. E tatou te mana o mia le mana. That's why the Holy Spirit gives us gifts. Mamai o le aso Pentekoso. Ina ua sau le anganga pa ia. O le mele na tuue le anganga pa ia ile kalesia Yesu. It's a gift of tongue. O le mele na tuue Yesu ilana kalesia. O le mea lofa o le laulau faiva. O le laulau faiva o le anganga pa ia. A ua operate le laulau faiva o le tangata. Pe fōlinga o le laulau faiva e le anganga pa ia. Ai wanga ngana ai le tangata. Ina ia e le ngata ia sao loto le tangata. A ia ngā lue le laulau faiva o le anganga pa ia lea ua tino mai le tangata. Le mana. What I mean is, le winga o lau tala. O le anganga o le atua nai te tonu ia te oe. E pei I'm not saying e pei. E whao ngā mai ia te oe. Le winga o lau tala voi lea. E te tau tala ai o na tupu lea. O ringo ta voi e lena ona e mawhau iai. Mena lea o oi paulon momoko ni tom tau pasfufa. Fai mai. A e tau tala i ngā ngana. A e tau tala, a e whao ngā ina le laulau whaiva o le nganga pa ia. A e whao ngā ina le laulau whaiva o le nganga pa ia. Fai mai, wa e tau tala atu i le atua. Telo, au tapua i ele nei tae au. Iai ase meu te mana o mai e le atua. E fai tatou lotu la sale la sa. Ai mai lea. Fa tonu lotu e ana pongi. O me ta wala ana pongi. O lo deny yourself. Pe deny le tino. Adjust o i le nganga. Ole. Ole winga lo tsa ni when you are in the presence of God, I kaimia te anga pongi ai. Taimi le te ana pongi ai. Ye ana pongi ina ia ia te oe le relationship lea ma le nganga. Because o tangata o le tino
ai e mana o mia lo masani I le anganga. Ina ia. O le lau faiva, o le lau faiva, le whamatala, whama o le aso le Pentekoso. O le lau faiva afi. I le aso na fia me lenga pai. O le lau faiva afi mai woi o lata ulunga. O le lau faiva la, o le lau faiva le afi. O le afi o le ngang pa ia. Na sau le avatu, whamai, wa tau tala ai. E na, I le aso o le. Mai o tau foi le. Leu whamatala atu le whaife au le. Le me tau le Pentekoso le aso o le o se lenga o fua. Vato ai. E pei fōlinga la, e ese tangata nai le Pentekoso, ese tangata nai le, na tautala I le lau whaivo le nganga pa ia. A leu whai ngota tau loto Pentekoso. A te lo tangata ian tau e mule, e tautala ngana ese, tangata nai le Pentekoso. Are you alright? Toi whawhonga mai te o misi a te oi. A sau le lau whai wafi. I lunga I le au so o lena I lunga o Yesu. Tautala leo o le au so o Yesu. I le anganga pa ia. Aena a amule tangata o le Pentekoso. E ko ke fia Pentekoso pea. Mena tau e loto Yesu o le lotu Kersiano. E leo se lotu Pentekoso. Pule oi. You know, we try to put names in our churches. Ma va vai le fanga tanto tele lo Kersiano fa o le ina lo tele talia le ngang le ngaluenga ole. Tau tala ingana. Ses. Ava mai, ora tau tala ingana ese fa mai. E te iloa ia e oe fa malosi oe. Mai te fa ma fana ia e oe. That's the only way you set free from lockdown. Piano fatula utala. Ile o sau Yesu e vatu se lotu ala e kau su ini me fa malolo la ko ma im kau kulela te moni ma kau. Afa pea la te le lang Cristiano va na le e kau le solve problem I o. I want to tell you, you need the gift of tongues for you to solve your own problem. Hallelujah. The time is so close. It's we were lucky. Ua whaola ina tangata. Pe ua saola tangata. Ale mea monia. E kua tere ngaka le malama I le mana. They are still not free. Ia le fua makan koe o mai. Kau ke fiwa e loka le mea. E o mai ia. Ua fefe loku. They're scared. The church is afraid of what is happening now. Now na peia tau na nafa na le lalo me. Au fefe tangata. Lai le ini mai tata watunu. Ia le loka lai loka ai. Mena e watu tangata e au mai Yesu e whasa taulu. Awa mai, wala ue tangata, wala ue whawhine, whetā ngisi whawhine. Awa mai tala Yesu, au tau te whetā ngisi moa, tangi au tau ia te au tau, maa au tau whana, wa mai, langa e yo o mai le aso. Te whaalonga tua le mwhainte tali tinga, e whailo le maunga, whaapulo mai aka ika.
Me valna. E level 1 na, e ka ua lockdown. O le wing on natala, e ira kaimi, e koe 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O le melia, God is in control. Church, God is in control. Because of Jesus, we are free. But we need power. O le mea le na wina mai ele nganga pa ia ile kalesia. Au mai lo le lau faiva o le nganga pa ia. E tu i lau faiva oe. Ma lau faiva wa. Sei longa ka wulu nga le me fa ko a. Me volna le fai mai. O tau talangana ele mala ma fa o sia. Langa e o le lau faiva le nganga pa ia langa wulu lau faiva. I'm sorry. And because the tongue is not your tongue, it's a tongue of the Spirit that operates from your tongue. That's why your mind cannot understand the move of that tongue. Hallelujah. Melana ta ua yo lo ana pongi ina ia masani le mele o lo ile nganga. Ina ia whao ngā, le mea lofa leo tau talanga ngana. It's tau tala tua i lea tua. It's tau tala tua i mea lilo. E te whaasa o loto i ai, oe. E ke leko e whewhea i mea i ai. Ngai oi mai. E o, manai ai ole. Manai al moli mau al urungali i al to ina lo matua le moli mau tato li tio. Taimi kua wha malo loe le atua. Ele mana. O tele o whai atu lae. Ele mai eske de siango poko wha koe mai eske de siango. Al mele alai le mana o le atu e tatou loa. Ia whaasa o loto tatou mali whewhe. Langa asa i tia le lotu i le whewhe. Lesi wha tangata i le whapeo le fia lotu. Ai pei o tale o masa no te savali masa no te savali pe mali vana la savali tu ala savali mai o la savali mai o nam tava ai tu te ia o a ka fo la fo yo so fa pe o fa pe a we te ia o fa pe al meia a fa pe sa me sa masa ni i nam te fa pe fa o meli sta al melo we o ko pe e ko mi kala vai ia o so fo ia fa pe ia al mali la mali o te savali tuloa o la savali va pe I have the power of God. Ele se me ke alo fu pa wan me ia langa u ka move ese ia wi mertanga tale so le wetu o ka mi longa o e o ku ale mo kirkile mo pia po ke aka ye. Hallelujah. E mai ata la voel tato tu e tau na te te mani non matal vai le la wa tato le ali o Yesu le wa tato la ngona sa loto vanali e te lo e la tuale le me Yesu umala va tau atu le me te oi la ngala te tino ya ai pe me vanali well, ai vai tu saina Malia vai ni super olhar ka wolme me vole market vole fale po io night market ia matola na tele o saina fai me fale ainga vana le eu se vali me vo io matona na market like tai se vali ton vale me ngau tangata asa vole tangata no foi I lau le asa vole singo foi so vole singo foi pe vo ile o le lava ele ilonga ana ale mai level 1 level can't sit here but no why because there's still lockdown o longa winga
A le upo o lima ea, ngai mai iwa iai. E koe se fulu angeloa. Ia maka fo i koe whape ia. Ia aken. O aken a poi. Nga ape, ia la koe si ilme ilunga le. Number 2. Oa melea. Sa oa. Whamaile o le tala Yesu. A whai wa whai e tangata lea i le la au mata. La wha whela la au mango. No, whale mo whai tau mai. I feel so sorry for the la au mango. Ai sea, nga whai e tangata i le la au ola o Yesu. Longa winga. E whai ngō fia nga whai e tangata le la au mango o le tangata. So o le ala e whai a mea la. O le mea la le o te alo whai. Langa a ele la au mata. E ke ngofa e ma lockdown oi. Ile fefe. Hallelujah. So vai aso la nei. E la tu lava noi te ana pongi. Pu lea oi le aso te ana pongi. Pe tas pe lu pe tol pe fa pe lim pe ono. A le lotu la ile salia. Le la usa we fai. E pese, ma le fai pese o le worship. I pull out, but I want everybody to speak in tongue. A tatu te le I anunga, e ese ama tatu lotu umai, o te le fatu la fai e fa pe na tatu lotu. Pula o le pizza fai le fo kaktara mama kose tata pizza tuli la loma. Ia pe ko kuli tanga pe si o lima ben. Ai pe pese ala fai pese le vi inga o le atua. A tangata o mai tau tala ngana isis. A fai la te le lo tau tala ngana isis. Ona si ilo o lima o la tatalo mo oi. Aisa langa o te alo fai le la au mango. E alana e ola, langa o tangata ola. E wha mai Yesu na sau ina ia maua le ola. Ma maua atili e lava. Oi e sila mai au leka ki ola, e koe mai le zi ola. Nanga e se le ola o le la au mata. E se le ola e ola, ile la au mango. Hallelujah. Ma Yesu, if people do to a green tree, what about a dry one? O wha mai mwengi, o me whai tangata. Le la ua o tangata o mai le lotu. E te mango loa, e le ia te oe loa le ola e maua atili. Whai ngō fianga kili o ele. Mena me Yesu, tangi au tau ia te utau, ma au tau whanau, langa oku o la au mango. You need the blood of Jesus. Silo lima i le atua, ma e whai le atua. E fo la me whai mel whai au tau tala ngana esi. E mana o al tae au nei e te whai mai, o te fia ta kalo i ngana esi. Telo, te mina u whaolaina, e tau whaolaina. O ke lei loa penga iei se kaiminga o a amu ai se mea whapea. Na u whaolaina le whaamalolonga le mai. E o ngā menga u lako kilo le whaamalolonga le mai. E le empa pe ue, me pepelo. Talunga u whaolaina, o ke lei loa la u tala sa o ke lei a amu. Au whaalonga nei tangata whamai. O loku wangi o loko a amu ia. Tinganga o mea kisi au esi lima. Ke lei a amu ai se loku. Apea, so likio alofa lea kua e se fon me ave ia ue Yesu male. Tia wha fina ngalo lea li e wha ngā ue o tangata na a amu le katala le. Ina o wha longo fo ia e, tau tala tangata i ngana se taimi e fau da whalu apea, ka fia maua. Ka fia i loa awhai. Po ai nga te o lea me yakta ita.
Me voi leo te whaetui. I feel sorry. Lātou te le tali tonu ngā ngana ese. I feel sorry for you. I don't want to hate you. I feel sorry for you. Because you missed something so powerful. So powerful. So powerful. Hallelujah. Taimi fo iu te le I loa lea mea tau talenga. Au wha alongo te whai lea tua. Can you help me? Ho ta lia o Yesu. Can you help me? Kelo ese wha maoni o lea tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. A whai fo iwa se asa e tau talenga ngana ese. Ai te tali tonu iai. Ne wo fai ati ati na saule anga pa ia malonga lau faiva tu I lunga kangaka ai fa nga yo tangata I longa lau faiva ele saule anga pa ia mamongo lau faiva fi le nguto tangata na sau yonga lunga a tali tonu ai. Do you know the God we serve? He don't want to force us to do anything. E o ayanga mea lofa mea ku inga yo kafa. Si ilonga karikongu iai. Nga vaile, e wha maa lolo e istangata mai. A lea ke kere siango mai wha olainga. A kele malamalam. A whai e tele malamalam me piko. Silinga wha kau wa ole evidence o lengang pa. Ia laulo whaiva. Wha whenga e karikongu se me whainka. Atau tele ngana fa mai, oh, the fake. La me le faking ai le ngana se kere I faulainga. A nganga I faulainga lo e fai mai kere karikongo. Are you right, church? Faingo fia mea. Na fa mai ele malamal ma fau. Don't try to think that you understand. No, believe in her. Na ke fiu e kau mai fau ye. En whenga malamala mai. After ye tile atua. A e whafonga mai lau tala le whai atu. A lala I ngai lono fua. Mai tau tala fui oi le atua. Le wakele ngai mea, ngai au ke le ilo whai. Can you help me? Can you help me? Whawhenga o maua. Hallelujah. If it's me fail tangata in mel poto a onga. Oh, ile ia onga mo mole o so o mai tau talengana ese. Ne te wa fa pese ia ta onga sa onga spo ia te loi. Oh, you can't find them. Nai ia te oi. Se ol vai asola lela taiao ia pule oi po lele aso te ana pongi ai elana ana pongi e faile tua o ke fia mau le mea lea ole atau talinga na isi hallelujah o te fia mau le mele transfer mai ai the tongue of the spirit to my tongue. Hallelujah. You are here. Sing. I worship you. I worship you. You are here. You are here. Working in this place. I worship you. I worship you. Sing it again. You are here. Moving in our midst, I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. Thank you, Jesus. I worship you. Instruments.
Whamanui atu lato umalawa lo mai moa mai, tapua i mai. Tatu whailua ili vai aso lea. Turn off the TV. Lela talo mo oe.